Iyo nde mana ranikowa utukufu unu ya ukaya ripvirile ze ndrongoo izo. Leo wizara yahe ledima watia ndziani ibarnamaji inu isaidiwao ne makungumanyo ya ulemengu ne BAD, harumwa ye projet ya nyumeni ikao ndiyo ndziani. Apvo nge karina ulatsa wakati, mana ngarandzo randise ye événement, yaani wandru wandji wandiso hula ye zindru. Ngamdjo ufanya différence wanyi wanyi, baina ye zindru namna mdjo kauzihula apvo namna zilo shindoni, mrambuwe ya uka kweli, na linu shezo boneso. Inu démonstration, rimonesaoni, ya uka ngaridjo shinda pvwadzima, ritoze ndzaya harumwa entsi yahatru. Apvo nge ngamniko directeur général wa agriculture, yarinike makalima mashashi apvo, ikao makalima yao ngayendao harumwa munasaba uwo, Docteur Fouad ngudjo rinika pvanu, ngudjo rinike secrétaire général wahe wizara wahe ledima, Madame Saadia nge pvanu ndasi naye, yarinike makalima, esa yaribuwe kirasmi eshindo, haina mndru yangaliye shindru yandzao yapvo, ngaridjo kaza ze bei yapvo, ngamdjo hambila ze bei pvanu, esa ila haina mndru yahule namna mndru yandzao, ngaridjo mwambia na hata ze toni zahe shahula radjaniso pvanu, ili rimoneseni uka ngaridjo shinda eka ngarandzao pvwadzima. Wassalamu alaikum. Ngamniko directeur wa mrongoo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama nde namna zatekeleya pvanu, e wizara yahe ledima, wekao itrendelwa ne waziri mtukufu wahatru, Docteur Daniel Ali Bandar, pvwadzima ne sirikali, ridja pvanu, ridje ribuwe e foire inu usiku wa leo, dje namna wekao ngarisina mazoweya ya ukaya si udja ribuwa ze foire zinu pvanu ili risahilishe o wanantsi washinde wahundre shahula ha bei ya uhafifu, holiho nde ze bei kawaida wekao zo ndo fanyishiha harumwa ezindro za ho mdji wa Moroni. Sha si usana harumwa eshindo shinu rihafifisha ze bei ili o Wakomori ho windji wahao, surtout ndo walo harumwa ze taabu, washinde wahundre shahula ha bei ya urahisi. Apvo nge usiku wa leo unu, ridja pvanu, ridje rimoneseni e mavuna wekao riyahundru à travers yahe projet woko ifinansewa ne sirikali, nana e mapartenaire wahatru wako udjulwa he Banque Africaine de Développement. Inu projet wekao ngamwonao e sigle yahe projet iyo AFPF, iyo projet ya d'urgence d'appui à la production agricole. Projet wekao leo tsi handani rimparaoni hasibabu nde projet inu, o mwezi wa juin wapvira, rika rimparani harumwa le daho lahe direction ya pêche, ridja ridistribuer semences za pomme de terre, wekao zikaya harumwa quantité ya 52 tonnes, razitowa ili rinike walimadji wahatru, wafanye ze hazi kawaida wekao si uzifanya ndasi nao harumwa e mazamba yahao. Apvo nge inu mezi miraru, randzi ritowa e mbatse iyo, leo rika udja pvanu ridje rimoneseni ye mavuna yahe hazi wekao ifanyishiha no walimadji wahatru riwakompanyeo harumwa e mabavu. Yapvo ngarishukuriyao walimadji wao, hauka hasibabu ndao, rishindi riredjeyana pvanu leo ili ridje rihafifishe maesha yahe Mkomori. Yapvo nge ze hadafu zinu ngazindjiyao harumwa e barnamaji yahe sirikali, wekao ngedjulwao he Plan Comores Émergent, woko ngiona e socle ya nne harumwa e Plan Comores Émergent iyo, ya uonesa ka nge bidiyo rilawe harumwa le dima la mbaya, rende harumwa dima la tumo. Yapvo le dima la tumo nda linu, ndo ukaya rikane capacité ya ushinda riproduise shahula shidjo utosha o wanantsi. Apvo nge ngaronao ze alama leo, na yapvo karina uziya yapvo, sha hama nde namna zambishiha, linu sho ze boneso, landisa, ili rionese walimadji wahatru ya ukaya ngarisina ze capacité za ushinda riassurer ye production ya shahula idjo utosha entsi yahatru. Ridistribuer 52 tonnes. Wekao iritsongeza walimadji wahatru wavunu 300 tonnes za mbatse, wekao nde mbatse ya pomme de terre. Sha harumwa eshindo shinu, yo tsi nde shindru shiuziwao pvanu bahi, sha ngapvo ne ze produits zindrwadjina, hama nde ze ndrovi, hama nde madjimbi, hama nde ze légumes, ngazihuziwao harumwa eshindo shinu. Sha e base yahe shindo ibakisha harumwa e pomme de terre, wekao ndo raitowa e mezi rakaniyo ila. Yapvo ze ntsu ndraru zinu, ngaridjo commercialiser jusqu'à 30 à 40 tonnes harumwa eshindo shinu, eze toni zabakisha nda wekao nde zilio harumwa entsi yahatru, mahususwa ndo mdji wa Moroni, Ngamdjo wona embatsa iyo, harumwa ze ntsu rendao nizo izo, ngayidjo katelele harumwa ezindru. Ngarimwambiani tsena, ya ukaya ngarilindao, pvanu na ntsihu ntsashi. 195 tonnes za semence ya pomme de terre, wekao ngayidjo hudja tsena, ili ridistribuer o walimadji, warudi wa continuer e hazi inu. Apvo etwamaa ngiyo, ya ukaya emezi idjao iyo, kayidjabidi rikane tabu ya shahula, hauka eshahula ngashidjo katelele. Na umwambiani tsena ukaya embatse iyo iwalwa harumwa wakati wekao kamdziro halisi halisi, hauka emabavu yembatse iyo yawalwa, malheureusement kawadjanya mvua. Na ngamwishiyao, ye quantité wekao walimadji wahatru washindi wa iproduise, ikari dépasser 300 tonnes, yapvo ngeyonesa ukaya, wakati ze mvua zidjo kaya, wakati ye wizara wadjo ushinda wa mettre en place ye zisima wekao nde zifanyiwao harumwa emabavu, yapvo ye rendement ngedjo hendjeza zaidi mdjumwa yapvo, ya ushinda itoshe wa Komori wale shahula. Apvo nge ngarishukuriyao hakuu walimadji wahatru wekao ngamdjo wona nusu yahao ngwao shindoni hunu, wekao ndo wafanye hazi inu, nana ze CRDE wekao ngwa accompagnéo harumwa emabavu. Yapvo nde ze CRDE nane za hunu Ngazidja, sha ngapvo ne ze CRDE tsena zilo harumwa ezisiwa zili zindrwadjina, wekao e hazi inu tsena ifanyishiha harumwa ezisiwa izo, yapvo emezi idjao iyo tsena harumwa ezisiwa izo ngamdjo handiso one mbatse iyo yehuziwa. Apvo nge ngaridjo henda na uonesa ha ufupvi eze bei wekao nde zidjo urumilwa harumwa eshindru shinu, woliho nde pomme de terre, iyo ngedjo huziwa ha riali 150. Omuhogo ngaudjo huziwa ha riali 120. Ye ndrovi ngedjo huziwa ha riali 130. Eshiyazi ngashidjo huziwa ha 70. Ye mbatse ya sukari ngedjo huziwa ha riali 140. Ye mbatse, ye madjimbi meu ngadjo huziwa ha riali 150. Ye madjimbi mankudu ngadjo huziwa 300. Ye tomati ngedjo huziwa ha riali 180. Ye saladi ngedjo huziwa masaladi mane ha riali 100. Ye karoti ngedjo huziwa ha riali 240. Ye poivron ngedjo huziwa ha 250. Ye chou ngedjo huziwa ha 250. Ele dziwa ngalidjo huziwa ha 250. Ele pitsayi ngalidjo huziwa ha riali 100. Ye maïs tsena ngedjo huziwa wana piye wa wane ha riali 100. Apvo nge zo nde ze bei wekao ngazidjo endelea ho shindoni hunu. Riombo Mungu wandru wazistehi, ye mbatse ngiyo ha nafasi, wandru watsidjihafilisha, wafanya fidjo, ba ngedjo utosha, haina mndru yashinde yahundre mbatse ya ihutadjiyao, ili yende yale nde ne famiyi. Apvo nge ntsina ukamle, ngamdjo redjezao mndrongozi hosoni mwa secrétaire général wa nyumeni wekao nde yaridjiliya harumwa wizara yahatru, yabuwe kirasmi eshindru shinu, wekao ngashidjo endelea harumwa ze ntsu ndraru zidjao zinu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salamu alaikum, wakazi watukufu mlio pvanu ntsi pia. Imadhwamana mwahudhuria pvanu pia mndao mlio na ishindo shinu. Na Mungu shirioni hairi, harumwa umbuo wa ifuari ya leo inu. Rikubaliane mba kweli, Komori pvanu, ngopvo ndzana zo ngerindao mbio rizitowe. Na imana rindao mbio rizitowe ngerielewa mba ole ya ulawa undantsi za hondze onde ranunue shahula na osi ngezina, ngerina iteri ya stahiki, rishinde riproduise shahula, shidjo ritosha, shidjo kana vitamini, shidjo tsongeza isanté yatru ike ndjema, usike produit chimique ha nguvu. Risende randa ranunua zindru djodja ziritie mawade. Wawasi rikubali harumwa ishindo shinu, amba kweli, harumwa i plan Comores Émergent ya mfaume watru, Azali Assoumani, son excellence, aitia ndziani plan Comores Émergent, amba nge facilité, nge tsaho ri facilité i shahula, shike hau wengi rudi prix ke hau shashi, ili risende ranunua zindru ntsi za hondze. Ngerikubali umba kweli Komori rimiliki ushinda uhendesa shisiwa shatru shinu, shibariki harumwa i shahula, risike na tangu ya shahula. Zi visite pia, riono mba kweli, walimadji wafanyao hazi ya kweli ya tosha. Na wasi ngerielewao mba Harumwa yi maha yadjao pvapvo. Harumwa maha minne mitsanu, Komori kayina ulawa tsena nda nunua shahula, shahula sha Komori tsorotosha. Mana warenge mianti kweli ngwalimao ha kusudi. Na wasi sirikali ngerendao mbio risaidie iwalimadji wapare mavuna yashinde yatoshelee yontsi pia, wandru walime ha wengi. Afikirisho mara tsina urongoa zino za directeur azonesa mana waye ngerumio technique ya izi hazi zahe, azibiria. Wami namuoneso surtout de harumwa izi hazi na mazendao za mfaume azifikiri uzitia ndziani mba rizitundu, rizipara mangezenda hozuru na wasa mfikiri mauri, dans peu de temps, ntsa za Komori zitsolawa, na yo ne fikira ya muhuu wa idaula aitsahao, ingie Komori. Harumwa imibande yontsi pia, ngerihimidiao na ushukuria, amana zifikira zino rizipvendze rangu hale zikele, Komori pvanu be karikoshinda wandru welewana finalement muhuu wa idaula, Mwenyezi Mungu amngenze hikima, ashinde aelewa, amba lazimu plan zino zingie ndziani, de djoshinda ibarikishe iKomori yatru. Ngamdo na ubaya madisi yangu yano, na uféliciter mfaume, na ya daula ya Komori yontsi pia, na i ministère yatru, hususwani ministre watru ikao mba waye, baanda hilo mba waye ministre, be aussi waye ihazi ino, ino de hazi haisoma, aielewao, aidjuwao, aitia ndziani, de mana fikiri ndrongo indao ha uzuri. Apvo, wassalam. Yapvo SG haisa ha buwa ishindo, waziri Docteur Daniel Ali Bandari pvanu nge pvadzima nasi pvanu, sha ngamdjuwa ze jitihada za kihazi. Yapvo hari wakili si wanashe wahe, ridje rike pvanu, rishangirie ze ndrongo zinu, SG nge pvanu, DG nge pvanu, sontsi. Yapvo ngarimshukuriaoni. Président wa chambre tsoyi pvanu, chambre d'agriculture, e madoyen wahe wizara ngasi pvanu. Apvo nge apvo eshindo shibulwa kirasmi, haina mndru ngudjudjuwa undjia yapvo ya malemba hindru ya, yandzao ya parise. Wassalamu alaikum. 2 kilos. Apvo SG ngundjio yaangalie ze stand na wandru wehula, bien sûr. Monsieur Najim, coordinateur wa projet, ngandzao wa accompagner SG apvo. Coordinateur ngendao. Monsieur le coordinateur, monsieur Najib. Ha? Mailina 500 na. Bwana waziri. Mailina 50 litili ndzima, kombi. Ewa, litili ndzima. Bwana waziri. Bwana waziri, ngarubashira marahaba, ba uritukuza halisi halisi. Bwana waziri, Houmed Msaidié. Wo imengoni mwe madhwamana ikao ndo rahandisa ze hazi zinu pvadzima. Bwana waziri, karibu kwezi. Ba ngaridjibwao zinu mengoni mwe marunda ikao ndo warehantsi hunu. Ngasi pvadzima nawe, na ushukuria bwana waziri. Msaidié tu. Marahaba. Bwana waziri, ze ndrongoo zinu, ngarisima zaidi pvanu, bwana waziri, ya uka wende mndru wasinye, wende mndru wasinye projet inu, apvo nge leo ngaridjibwao ka leo, ngawe harumwa dhwamana zindrwadjina, amma kudjaridiwaza, udja pvanu udje urishangirie, ngariushukuriao, na hubushiria heri, bwana waziri Houmed Msaidié, waliho uritukuza usiku wa leo. Kwezi watukufu, ngamonao ya ukaya ezi hazi zinu, zinu hazi zahimilwa ni wandru, Ngapvo waziri Houmed Msaidié mengoni mwa wandru wasinye e projet inu ili idje ndziani. Ama ngamdjuwao ze hazi za kidaula, yapvo apvaha ngena hazi zindrwadjina, sha ngarimshukuriao mana kadjaridiwaza, tsoyi hadjadje haone marunda ikao ndo yalawana neze hazi ikao ndo yazifanya pvwadzima ne daula. Yapvo, ngarikazao yapvo, na nyi mwindjia mwangalie zaba. Ewa, she askari msireti.